Pathian nih lam a kan hruai. Kan i ngaih tukmi WACCC nan Khrihfabu ah Pathian thangṭhatnak caan ṭha kan neih khawh caah caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian cungah le Khrihfabu hruaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. CNF CNA kan dihlak nan kut kan in tlaih hna. Nan innkip ah len i biaruah kan in duh hna. Sinain innkip len caan kan neih ti lo caah hika nan pulpit cung tu in chungtel nan dihlak nan kut kan in tlaih hna. Stephen pa nih kan nih Khrihfabu cu miphun kong ah kan piangthar dih cang le tampi zong chim hau la lo ka ti le nanmah sin tu in cawn hau ding si asina balten hmuh sung ton har si ve caah tulio kan miphun nih kan ton cuahmah mi kong kha tawi te lawng langhter khawh kan i zuam lai i hika Khrihfabu nih ram le miphun caah thla nan kan campiak lawng si loin chaw le va nan pekmi vialte zong hi a sunglawi tuk hringhran. Nan Khrihfabu milu le nan kan pekmi zoh tikah a ṭhawng bik pawl nan si ko. Nan Khrihfabu tluk in ramkip mi kan Chin Khrihfabu nih ram le miphun kong ah i fiannak nei kho si law pekchanhnak zong i zuam kho cio si law cu atu nak let in kan ṭhawng ko lai. Sihmanhsehlaw zohchunh tlak in thazaang nan chuahmi vialte kha ramdang zong nih an i cawn cio la ti zong ruahchannak kan nei ko. Zohchunh tlang thazaang nan chuah ruangah nan Khrihfabu thazaang a dek deuh lai ti kan zum bak lo. Ram le miphun caan in pekchanhnak he Bawipa nih thlawn chuah hna lai i zohchunh tlak Khrihfabu ah an siter chinchin ko hna lai. Kan pastor te, Khrihfa upa, kan nu le pawl, mino hna, chungtel nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran ti kha a hmaisa van chim ka duh. I kum zabu 21 ah vawlei a ṭhangcho tuk cang i US lei hna cu thlapa cung hna an va leng cang. Kan i nuam tuk cang rua lai ti kan ruah cuahmah lio ah kannih miphun cu thah cuahmahmi, nawn cuahmahmi, khangh cuahmahmi miphun kan si rih ko. Kawl ralkap le an hruaitu hna nih hi Chinmi miphun hi cu duh tik paoh ah thah ding, nawn ding, hrem ding, zalonnak zong a phu lomi miphun an si tiin an kan tuk, an kan den cuahmah mi hi si. Asinain Pathian nih a kan thimmi miphun kan si ti kha kan dihlak kan zumhmi le kan i nunpimi si caah zumtu kan dihlak, miphun dawtu kan dihlak zong Kawl ralkap nih zei bantuk in va ruat ko hna hmanh sehlaw kannih cu lianngan bik Pathian a biami kan si i cu kan Pathian nih cun zalonnak zong a kan pek ciami a si i cucu kan i nunpi ṭhan hrimhrim a herh. A minung Chin miphun pawl zong zalongmi minung kan si lawng si loin miphun kan si lawng si loin kan ram, kan vawlei, kan Chinland zong ṭemṭawnmi ram si loin zalongmi ram a si hrimhrim herh ti ruahchannak he ram le miphun caah raltuk kan duh ruang, kan ṭhawn ruangah si loin a herh ruangah hriamtlaih in dohthlennak kan tuah cuahmah lio si i tutan dohthlennak lawng hmanh ah kan chim lengmang bantukin mino minung 300 leng nih nunnak an ngeih chun te an pek cang. An konglam chim dih zongah a dong kho ding si lo. An kan mitthlam a cuan khawh nakhnga dingah pakhat lawng van langhter ka duhmi cu kum 2021 February ah ralhrang nih uknak an lak. Kan Chinram zong i kahnak chuak, hmun dang ka dang zongah i kahnak tampi chuak. A hlei in Thantlang khua hna cu October thla hrawng khan cun mipi zong an um kho ti lo. A thong leng kan inn lo pawl kaang. Christmas kha Thantlang khua chungah mipi an um ti lo. Chaklei sang ah khan ralhrang pawl an um, thlanglei ah kan ralkap pawl an um. Hi tluk in khua ci muih lio i Thantlang khuachung i kan ralkap lawng kaltak hna cu si kho lo tiah Thantlang khuachung ah Christmas kan va hmang. Kum thong hnih le kum 21 kha. Christmas kan hman lio zong ah cun an kan kah cuahmah ṭhiam ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan umpi caah kan him. Cu lio ah cun kan ralbawi Major Ngun Vung timi thei balmi zong um ko lai. Khualtlawnnak ah a ka zul lengmangmi si. Thantlang zong cu kai kalpi. Kachin ram ah ralbawi cawnnak a neimi si kaw CNA kan tuanbia hin Kachin ram i ummi ralkap 200 renglo amah nih hruai hna le ralkap hruai hmanh ralkap tam pawl hmanh a hruaimi si. Raltuk ṭha tein a cawngmi raltuk ning planning vialte a ṭial kho dih a tuah kho dihmi si kaw Thantlang Christmas kan hmang lai. Christmas kan hman lawng si lo Thantlang khuachung ah Kawl ralhrang pawl umtuning pawl ṭha tein na zoh hna lai i Thantlang khua lak ṭhatnak nangmah nih planning na suai lai tiah ka ti kan i kalpi mi si. Thantlang khuachung ah Christmas kan hmang. Kumthar Victoria Base ah kan hmang. Kumthar zarhkhatnak sile raltuk hau ti sakaw raltuk an i thawh. A zarh hnihnak ah cun chun laipi ah Major Ngun Vung nih a kan thih tak tiah thawng kan theih ko. Victoria Base i ummi vialte a holh zong kan holh kho lo. Raltuk kum tampi a cawng cangmi kan ralkap pawl an van hruai hna lai. Raltuknak zongah hmual nei kan hman khawh hna lai kan timi amah bantuk minung 300 leng. Hika kan nule hna zong nih nan mitthlam ah kei ka fa si lem lo ti ruat lo Chin miphun tlawmte kan si. Chin miphun kan chungchuak fanau lawngte an si. Cu bantuk hna nih cun nunnak thap in ram le miphun caah ral kan tuk cuahmah lio si i hika Khrihfabu zong nih thla nan kan campiaknak kha a theipar kan hmuh cuahmah ko. Ralhrang pawl nih cun kan cihmih cu peng kan timh fam cu. Sihmanhsehlaw thla nan kan campiaknak Pathian lianhngannak le ṭhawnnak kan hmuh cuahmah ko. Kan tha chia hrimhrim hlah seh. Kan thi kan loh bu ah kan lung a zor maw tiah a zor lo. Kan lung ṭhawng chin lengmang. Pathian nih caan ṭha kan pekmi si ti kha fek ṭhup in kan zumh caah ralhrang pawl nih CNA, CDF, PDF pawl vialte he Camp Victoria, Victoria Base ah training an la i Victoria Base kha vutcaam ah kan canter hau ti kha an rak i timhmi si. Kan kah lai ti lawng si lo cu kan Victoria Base pi kha vutcaam canter dingah plan an tuah. Bom an kan thlak. Kan sian lo tukmi hna kan ralkap minung panga an kan liamtak. Sihmanhsehlaw Pathian nih kan umpi caah vutcaam ah cun canter kho lo. Atu zong ah hin kanmah thahnak nawnnak dingah timhtuahnak an nei cuahmah ko. Sihmanhsehlaw hika zumtu hna nih thla nan kan campiakmi nih khan vanlawng zong a kham khawh. Pathian nih lam a kan hruai ning hi tette khan ding tam tuk um. Bible ca kan hmuhmi Israel mi pawl a rak hruaimi hna bantukin ral kan i tuk caan ah tanglei in kan nam, hriam lian heng kan kah, vanlawng nih bomb i a cunglei in bomb thlak ding timhtuahnak an nei. Caan tampi cu vanlawng rak ra nain Pathian nih chum mui na kan khamh, khuadawm na kan khamh, bomb a thlak khawh lo tam tuk. Cucaah cun kan biakmi kan Pathian hi vanlawng zong kan khampiaktu Pathian si i kan miphun dohthlennak a kan umpitu si caah kan miphun dihlak nih tutan kan raltuknak ah hin kannih chungkhar kan i tel lem lo ti ruahnak nei hin lo tein thazaang chuah ṭhan dingah hika hmun tein sawm kan in duhmi hna si. I kan miphun inntuarnak temtuarnak a sau cang caah nikhat te harnak tuar hmanh kha fawi lo. Cucaah cun si kho selaw cu thaizing hmanh ah tuchun hmanh ah ral tei kho seh ti kan duh. Tukum chungah tei kho seh ti kan duh. Tukum a si khawh lo hmanh ah kum vui tal ah hin cun teinak hmu kho hrimhrim seh ti kan duh. teinak kan hmuhnak ding tu ah cun nan i zuam tuk zohchuntlak nan si ko bu ah kan cawl khawh ding tluk cun kan cawl ve rih fawn lo. Cucaah cun sawm ṭhan kan in duhmi hna cu ram chungah nan fa nan nau le hriamtlai in ral kan tuk cuahmah lio ah hika hin nan nunnak pek tluk tein nan thil ti khawhnak vialte kan hman piak ve hram ko. Kan Khrihfabu zong nih zohchuntlak kan si ko bu atu nak let in thazaang kan chuah kho rih ko lai tiah ruahchannak kan nei ko. Kan nu le pawl zong nih atu nak let in thazaang nan chuah kho lai tiah ruahchannak kan nei ko. Mino pawl zong pum dih in tam deuh kan i ruah te hna lai i mino nan chan si cang caah atu nak let in thazaang nan chuah kho lai tiah ruahchannak kan nei ko. Baibal ca chungah Israel mi pawl kong tampi kan hmuh. Babylon sal ah an rak tang bal. Babylon ram in an miphun an ngai ṭah hla hna an rak sa. Babylon ram tiva hna kam ah cun kan ṭhu i Zion khua kan ruah chel paoh ah kan ṭap tawn. Kan pawng i ummi innhliam kung ah kan tingtang kan bah hna. A kan tlaitu hna nih hlasak an kan fial. Kan i nuamh nakhnga hla kan sakpiak u an ti. Zeitindah Bawipa hla cu ramdang ah cun kan sak khawh lai? Jerusalem nangmah kha kan philh a si ahcun ka orhlei kut hi car seh. Nangmah kha kan hngalh camcin lo i kaa lawmhnak sang bik ah kan chiah lo si ahcun ka lei hi dang ah i beh seh tiah an miphun ngaihnak hla an rak sa. Kannih zong kan miphun ngaihnak ah mitthli tlak in zeizat dah thla kan cam. Israel miphun nih Jerusalem an tlaihchan tluk in biakamnak a tuah ngammi kan si ve hnga maw? Anmah tluk kan si khawh lo hmanh ah atu nak let in thazaang chuah khomi lawngte kan si hna caah atu bantuk caan ṭha dang Pathian nih a kan serpiak te lai ti kan zum lo. A caan a biapit bik lio caan kan phanh cang caah khua a dei lai i a muih bik lio caan bantuk kan phanh caah hi lio caan ah hin kan thazaang van i hrim ṭhan hna seh law Australia nih thazaang kan chuah bik ah kum khat ah million pakhat fai thazaang kan chuah. Nain atu cu ral tei kan duh cang caah kan kalnak khua paoh ah tukum hi cu a khua khua kholhmi khan nan thawh cio lai tiah ruahchannak kan nei ko. Kum vui cu mah le ram cio in chaw le va zong kawl khawh kan i zuam lai i Australia hrimhrim in a tlawm bik million pakhat kha cu si kho ti lo. Million panga tel Australian chuah khawh dingah khuakip zong kan van chimhmi hna si. Nan nih phat zong kan ṭhawn bik lio ah tingthum le thongkul le thongriat cu rua. Khanak let in nan cawlcang kho ko. Cucaah cun phat khua in a tlawm bik kum vui cu ram le miphun caah million pakhat Australian million panga chuahpi khawh dingin thlacam le sawm kan in duhmi hna si. Cun hika hmun theng zong van nolh ta kan duhmi cu mino he zong dang kan i ruah te lai na baltein kan mino lakah hruaitu cheukhat zong Khrihfabu nih kan sin tlawn ding van kan thlah piak hna ulaw ti zong sawm kan in duh hna. Zeicahtiah kan mino hna nih an mit bak in kan miphun raltuknak kan dirhmun kan mizaw tampi kutka tlamtling lomi pawl bia rak ruah ve hna seh, rak hmu ve kho hna seh law zeitindah rian kan ṭuan ve lai ti kha an i fiang ko lai. An phanh hlan cun zeidah kan tuah lai ti kha a ruah kan thei men lai lo. An phanh tikah cun zeidah ka tuah khawh ve lai ti kha an mit hrim an hmuh lai caah cucu Khrihfabu zong nih kan ruahpiak te tiah kan in bochanmi hna Khrihfabu nan si caah sawm kan in duh ko hna. Baibal ah zeizong vialte ah caan um ti bantukin atu lio hi kan ram le kan miphun caah caan biapi bik kan phan cang. Pathian nih a kan thim hnawhchanmi kan miphun chanhchuah dingah Australia ram Western Australia a kan thlah chungmi vialte kan thil ti khawhnak kanmah le kan pahrang cio hmangin kan miphun raltuknak ah siseh miphun kan sersiamnak siseh kha hlannak a let in kan ṭuanpi u law nan Khrihfabu zong zohchunhmi Khrihfabu ah in hmang chin hna seh law chungtel dihlak zong Bawipa nih thluachuahnak in pe chin ko hna seh tiah lunglawmhnak biachimnak he ka bia ka donghter. Tampi kai lawm.